pequeños exploradores, hoy vamos a aprender las vocales con nuestro amigo Plin Plin. La primera vocal es la A. Araña, arcoíris, aguacate, árbol. Vocal E. Estrella, elefante, espejo, enano. Vocal I. Insecto, iguana, isla, impresora. Vocal O. Oso, ojos, oveja, olla. Vocal U. Uva, unicornio, universo, uno. Amiguito, suscríbete, dale me gusta, nos vemos en el próximo video.